Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja kabu gara sut su bun dum gan ga ai chyeju ni tun nawng e hkam la nga u ga law. Rai yang gaw, dai hpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, Chyum daw langai mi hpe shawng nnan hti mayu ai. Samuela laika 1 daw kaba 16 kaji 7 hpe hti mayu ai. Yehowa gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin shen yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai gaw Karai Kasang a ningmu hte masha a ningmu shai hkat ai lam hpe Karai Kasang gaw tsun dan da sai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw gara hku mu chye ai ta, nga jang e, ahpraw asam hpe yu ai, mu lu ai lam hpe anhte madung da nna galaw ai, mu lu ai lam hpe anhte madung da nna dawdan ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mu lu ai lam hpe madung n da ai, n mu lu ai anhte a myit masin hpe madung da na shen yu ai Karai Kasang re. Dai ni shinggyim masha ni gaw gara hku myit chye ai ta, nga jang e, ngai Karai Kasang hpe gade ram aten lu jaw ai, Karai Kasang a bungli ngai gade ram lu galaw ai ngu hpe masha gaw yu ai, Karai Kasang gaw dai hpe n yu ai. Karai Kasang gaw gara hku yu ai i, nga yang, ngai na asak hkrun lam hta, nye a hkumhkrang myit masin wenyi, nye a ahkying aten ni mahkra hta, Karai Kasang shi na aten gade ram law ai, Karai Kasang anhte hta shi gade ram aten lu la ai, anhte a marang hta Karai Kasang bungli gade ram mai galaw ai ngu hpe Karai Kasang yu ai. Anhte gaw Karai Kasang na bungli anhte gade ram lu galaw ai ngu hpe yu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a bungli hpe nang gara hku n lu galaw ai. Karai Kasang gaw anhte hta bungli galaw mayu re. Rai timung, dai ni Karai Kasang a ningmu hte anhte masha ni a ningmu gaw grai shai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gara hku mu ai. Anhte a mu ai ningmu ni gaw Karai Kasang a ningmu hte shai taw chye ga ai. Dai ni anhte gaw anhte ra ai hku na, anhte a arawng maga hku na, anhte a n-gun atsam maga hku na anhte mu ai. Karai Kasang gaw na a salum hpe, myit masin hpe shen yu nga ai. Dai ni Karai Kasang a matu anhte a myit masin kraw lawang kata hta shara gade ram nga ai. Karai Kasang anhte a kata hta gade ram shara lu la sai ngu hpe Karai Kasang gaw madung yu ai. Dai ni anhte gaw shinggyim masha ni ra hkra, masha ni ra hkra anhte galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrun lam hta shi hpe gade ram ra sharawng ai ngu hpe yu ai. Dai ni shinggyim masha gaw mu lu ai lam hpe yu na, ndai wa gaw dai hku rai nga, ndai wa gaw hkrak ai kaja ai ngu na, shinggyim masha gaw masat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a myit masin kraw lawang kata hta Madu Yesu Hkristu rawng ai i ngu hpe nambat langai yu ai. Madu Yesu Hkristu shara gade ram la ai, Karai Kasang anhte a myit masin kraw lawang hta shara gade ram lu la sai ngu hpe dai ni shen yu nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e ahkyak ai gaw, Karai Kasang na bungli nang gade ram lu galaw ai ngu hta, Karai Kasang ngai nye a kraw kata hta, nye a asak hkrun lam hta, Karai Kasang gade ram bungli lu galaw sai kun, ngu ai gaw madung re ai. Karai Kasang hpe ngai aten grai lu jaw ai ngu hta, Karai Kasang ngai hta gade ram aten lu la na ngu hpe madung anhte myit ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ngai gade ram lu ap nawng ai ngu ai hta, Karai Kasang ngai hpe gara hku jai lang nga ai, Karai Kasang ngai hpe gade ram jai lang nga ai ngu hpe anhte myit dum ga. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau, anhte a ningmu gaw shut taw chye ai. Anhte gaw tinang a arawng aya a matu, tinang a arawng sadang a matu anhte gaw tsun chye ga ai. Karai Kasang chyawm e gaw, dai hku n re ai, dai hku n mu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, Yehowa gaw masha mu ai zawn mu ai n re ai. Masha gaw ahpraw asam hpe yu ai. Yehowa gaw anhte a myit masin hpe shen yu nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, na a myit masin kraw lawang kata hta shara gade ram nga ai Karai Kasang a matu dai ahkyak ai. Nang Karai Kasang a magam hta gade ram aten lu jaw ai, gade ram shara lu jaw ai ngu hta, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang gade ram shara lu la da sai ngu gaw, nambat langai ahkyak rai nga ai. Dai ni anhte gaw mu lu ai lam de gaw Karai Kasang hpe aten grai jaw ai zawn re ai, shara grai jaw ai zawn re ai, grai ap nawng ai zawn gaw rai timung, n mu lu ai anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hte seng ai lam hpa shara n nga taw chye ga ai. N mu lu ai lam hta gaw, dai ni anhte hta e mungkan lam, tinang a tinggyeng akyu a matu sha hpring taw chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu gade ram shara lu la sai, gade ram hpring taw sai ngu ai hta, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw shaman ya mat na re ai. Nang Karai Kasang hpe aten chyi sha lu jaw yang, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang shara chyi sha lu la yang, mungga shara chyi sha lu la yang, na na asak hkrun lam mung Karai Kasang kaw na lu la na lam chyi sha rai na re ai. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta hpring chyat Karai Kasang ngu ai mungga Yesu Hkristu hpe shara jaw ai rai yang, na na asak hkrun lam hta mung Karai Kasang kaw na n hpaw n ya shaman ai chyeju hkam la lu na ra ai. Hkumhkrang myit masin mahkra hte seng ai, mu lu ai n mu lu ai shaman chyeju mahkra na a matu rai na re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a myit masin, anhte a galaw taw nga ai ladat ni hpe anhte galai kau ga. Karai Kasang a magam hta ngai gade ram lu shang lawm ai ngu hta, Karai Kasang ngai hpe gade ram jai lang ai ngu ai hpe she anhte madung da ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte mu ai ningmu hku sha sa taw jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta hkrat sum na chyalu sha re ai. Dai majaw, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang a ningmu, Karai Kasang myit ra ai lam hku na anhte hkawm sa ga. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta Yesu Hkristu shara gade ram lu da sai ngu ai hpe, shani shagu, ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta anhte galoi mung san jep yu ga, gawn yu ga, tinang na asak hkrun lam hpe tinang. Dai majaw, lani hte lani na a myit masin kraw lawang hta Yesu Hkristu shara la ai, mungga shara la ai law wa jang, na asak hkrun lam hta chyeju byin magang re, na a dinghku hta chyeju byin magang, nang nga ai shara, nang nga ai mare buga, na a myit masin kraw lawang hta Yesu Hkristu ngu ai mungga shara la ai, shara hpring chyat lu mat sai rai yang, nang nga ai mare buga mung na a marang hta shaman chyeju byin na re, na a dinghku mung na a marang hta shaman chyeju byin na re, na a nawku hpung mung na a marang hta shaman chyeju byin na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang anhte a myit masin hpe galoi mung shen yu nga ai re ai majaw, Karai Kasang shen yu ai ahkying aten hta, Karai Kasang myit ra ai mungga ngu ai lam ni gaw grau nna law ai she rai u ga, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni gaw lani hte lani yawm mat ai, mat mat ai, hkoi mat ai, si mat u ga, Yesu Hkristu ra ai, Karai Kasang ra ai lam ni sha na a myit masin kraw lawang hta hpring chyat nga u ga, ngu na, dai ni myit masin hpe shen yu ai, ngu ai ga baw hta n daram mi n-gun jaw dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman chyeju jaw ya u ga.